To neli APHLC IT cell ahin pen nangliphan nang-arjuponlang. Lasi dak 26 Duarbagori nangli APHLC ahui pen non dak Meghalaya along border kedo hadak Khonduli pu Tapat pu tapu. Lasi labangso adim along non hala Sondon kanghu Meghalaya asor kanghuponji pu labangso aputhak penang an hadak non arong dovailo dak Meghalaya lapen Khonduli along ahoi alam aputhak nangli ahin pen kopilo kepudunji, neli IT cell ahin pen nangliphan karjupon. Nangli kopilo labangso aputhak kaningjedunji do ma? Do mane ave, ave mane do, kopi apotsi palili kelang lang ningje thaprelo. Ave mane do, do mane ave. Pu alam ke neli ke labanglo. Pisi kavedet pura. Non Karbi Anglong le bonte lake. Sondon bana kanghu ke di. Ante la Karbi Anglong, te Karbi Anglong humpurti an kachinghon do. Lapen ili Karbi aphan ta Karbi hiyan, tribal hiyan kachinso do. Labangso aputhaksi do pulo. Lasi jasemet neli kachiningri ba neli kaningje kangtung pen kaningje nangkok alam abangke lahenlo. Non BJP sorkar, dak state level ta BJP, central ta BJP. Lasi ningso ninghi avepin ra Karbi Anglong aphan chimatha ket ra BJP pupe ra, Congress pupe ra, nane APHLC pupe ra, jasemet non council kedo atum, Tuliram Ronghang pen chenglok angton alangtum council kahon atum power kedo atum. Nang alanglitum klemtha Karbi Anglong non ahoi adoi kaita ron, kaita ron, kaita ron. Lata lo. Kola neli ke kada soi klemlo. PGR, VGR alongle ta. Lapen ako lason dak thaklo. Rat atum arjiding. Kloi pen akar-i. Avi aphik chipi-etlo, thi abang thilo. Hem arit me chethor abang chethorlo. Aphu chetheng pin plan chetheng rop rap chipithi. Ko-an lo ne lakhau ne pin anlo. Laso kar-i. La kadokave la Karbi Anglong akeduk akesung, aning duk aning lak. CM Tuliram Ronghang nangli thang mathathe pin pen, nangli mut chedong phrat pen, lahai keduk kesung, mo pen adui ahoi alam, pichundet thap pusi neli ke kepulo. Anlo pulo tangte, nangli men vang krehini ta, Tuliram Ronghang jindabad ke. Iri relo rat Karbi Anglong arat atum. Morem thudet na pula. Vote kirek arat abang ke chokchelo nangli. Adui ahoi akeduk kesung. Nangli tarlip pemetha. Mo aphi monit hiyan kachepasungji angdeng non nangkele do-olo. Lake kadokave chinihulo ke ente. Nangli to develop keklem un-e anta ningje pangsam un. Neli inut kemathadam ateng pulo tangte. Nangli dolong don, konane ne arong, konane homosti dolong pale un-edetlo. Ali, ali kevak saise, pur, karbhar kave saise, to la-an ta un-edetlo. Pusita ning ingsap. Pen ningje pangsam un. Chonghong chepaningding un. Dano la Tapat adim. Ephong de, de phong ni de, de ningkan isi de, de ningkan hini de, de. Kaita suluk sudak aron amei hadak kedo atum do sojo mekbur pone, mekthang pone, jirlo pone, phirlo pone, labangso kesung pejok ngoi. Sar Tuliram Ronghang. Sonang thaksi lapu jo dak Nagaland, khot khoti alom. Hai alongle alamki lamphong. Si nangli lamki saidak, lamphong saidak. Tikup saidak. Temang saidak. Tana nokbe achai belo nangli Karbi Anglong arat pen ke. Sangte nangli lamki sai ne, lamphong sai un-e di. Tikup sai un-e, temang sai un-e pulo tangte, kopisi Karbi Anglong arat atum Tuliram Ronghang zindabad kipuji selethui pu lakdet pu nonke. Laso Tuliram Ronghang zindabad pu kepalakdetji aphan abangke nangli mo nangli jo ke hala henlo. Tuliram Ronghang council alangli kedo ako si tapa ta sor ta rengdok rengni lo pini arni anta. Muka khot khoti ta hakon anai to ho. Edi lahai anta nangli pejokdet le pute, mo ta nanglilo. Nangli men vangkre hini ta Tuliram Ronghang zindabad ke dopo. Lasi kadokave neli inut non IT cell asangho pu jo Phangcho sangho kevang nangkarju. Ne inut ne kematha alamthe ke lalo. BJP pupe, Congress pupe, ASDC pupe, APHLC pupe ra non atum council kahon atum nangli mutsi dongprat pen labangso akam pechundet le pute, kemepik keme-o akechoknei akam lo. Athe nangtum klem unlo. Non nangtum ason le klem un-e te government tonni si klem unji la. State level, central level, sob BJP. Anke konatsi ako kehang amthuna lang lake. Nanglitum asorkar ma lo. Lapusi un. Nangli ning hang pulote pusi neli ke kejong da. Kachinghon korte lapen ingjir atum pini la kadokave alam neli kaningje kethan alam ba neli ning alam rat atum aphan kachepaklang. Alangli nangkarju pen neli ning kamatha alam an ke rat aphan nangchepaklanglo. Lasi BJP, Congress tangho nane tangho lahai itum Karbi Anglong dak lapu hedi hem kechebong tot anparte nanglitum kehai nangpahai-etlo mati, kehai tanglo mati nangtum. Nangtum keklem kartang akam kalilo. Nangtum keklem vek nangpo akam lo. Lasi klem-ik sarara ko la kadokave langle ra mathathe ra nanglitum arni dingklui pen rat akemang rat akar-i an pepleng pidet pulo tangte kaita plengverpo. Rat ma ning hang plenglo pute nangli ning hang ta kaita pleng longverpo. Pleng longverji aphan nangli klem mo, klem sarakrak ta pulo. Non Karbi Anglong ka-famous nei ke hedi mass joining. Mass joining lahelo ma? Kethe kere atum nanglitum keklem nangji akam. Neli alangtum aphansi karju kangtunglo. BJP mass joining, APHLC mass joining, Congress mass joining, ADC atum mass joining. Nangtum song phli atum competition kachepate lahelo ma nangtum akam lo ma? Neli kipudamji a-question ke, karjuji a-question ke, la neli su karju thupo non abangke. BJP atum bang 500 pule, APHLC atum bang 500 pule, Congress atum non thu vote ke kere mass joining kelongpon bang 200 pule, lahelo ma la leader atum kachepate akam la. Karbi Anglong non along ke-famous nei ke la alam akam lo lahelo, lahelo ma nangtum. Amo kevangve akam ke, amo kevang-i-edet ke lahai pen lo. Nat atapat alongsi border cherai thek lang. Sondon arong. Ini ne lahai tangka ta, ini ne le bonte. Chinghon he alangtum ak-leader atum ke athe bang rat poisa pinak mati lake. Rat amen mesi kevanlo mati la. O chinghon he delo. Ame apiso matheng angkok. Asopo ban chok angkok kok. Ahem ahormu ko pine theng pidam dak tha upaya. Dujoji behel hai tu. Dujoji. Ta rat ahormu apot inghon o-e latum ke. Neli pudamji abang ke la. Lapusi latum ke non along ke competition. BJP atum tong ong ma, APHLC atum tong ong ma, Congress atum tong ong ma, AIDC atum tong ong ma. Lalo. Sita to ong aling pa-ong nang mo rat si neng saipo. Non along abang neli kachini ateng abang ke pu ani asi angtong apu te ho BJP alongsi dun hup hup titi. Aha, dun hup hup titi. Koson kedun hup ne labang chinine dalo he. Kedamtang ahut le Karbi Anglong ke APHLC ta theklong nok le. Adim ta haphi APHLC hai thudet titi. Ako aphrang ahut piloma Congress akai ahut ta ason thaklo mati di. ASDC an akangtang ne. He. Mame Kaskom, mame BJP pu alam karjulong te dampak. Titi mati di. Chethan hai abang ave. Thabri, thabra amat ASDC atum kelong ke. Congress abang jui ke. Ako la Congress pen ason thaklo ke. Congress pen BJP ta thamling thamlang amat haidetlo. Congress atum konat pen ne, ano Congress along monit ke-ong ta thevin thevan man damji. Thik, non ta BJP ta kehaitang apar si nonke ako monit do-o-rilo. Koson ke do-o-rilo bang chinidetlo. Sita atum competition noklo Karbi Anglong keduk sung chinilo atum ke. Neli pu amji abang ke lalo. Atum ke chinidetlo. Netum tong ong abang tong mala. Chat te vote kehang chepat te. Lalo. Neli pu amji ke la, laso apotsi lake mane border ta cherai thek te lengsa atum. Sita kechokche ke leader atumlo. Neli ahin pen la-ansi pini ke than-ik chotpo, ba ningje-ik chotpo, ning alamlo, ning matha alamlo.